isa tegeles nagu suuremate loomadega, ema akvaariumi kallate, papagoide ja väiksemate puduloistega, mis tohter teist võib saada, aga arsti mitte kunagi. Milline barbaarsus, noh, tegelikult ongi, noh, praegusel ajal, kui, noh, mida võiks nendest kastidest leida. Ma tundsin, et ma ise olen nagu, nagu koljad, kes läheb selline, või noh, Gulliver, kes läheb lilliputide maale. Noh, tähendab, see ei ole hea pilt.